أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ахирзаманалъ гьав Дажжал вахъине вукӀиналда иман лъей, гьеб жо ритӀухъ гьаби, гьеб жо ккола Агьлу-сунна вал жамагӀаталъул битӀараб гӀакъида. Гьев Дажжал вахъин, гьеб жо ккола ахирзаманалъул кӀудиял гӀаламатасан цо гӀаламатги. Гьелъул хӀакъалъулъцинги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀемералъун ругел кьучӀал хӀадисалги рачӀун руго. Аварагас абулебги буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кидагӀаги рукӀаралги, рукӀине ругелги питнабазул бищун кӀудияб питна Дажжалил питна бугилан абун. Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «ما بين خلق آدم إلى قيام الساعة خلق أكبر من الدجال». Адам гӀалайгьиссалам вижаралдасан къиямасеб къо чӀезегӀан букӀинчӀо яги букӀинзе гьечӀо питна, Дажжалил питнасан кӀудиябилан абун. Гьединго цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «لا فتنة أعظم من فتنة الدجال». Дажжалил питнагӀан кӀудияб питнаго гьечӀила абун. Ну, гьеб Дажжалил питнаялъул хӀакъалъулъ гӀемераб халатккун рехсей гьабизе бегьула, бицинеги бегьула гьесул сифаталги, цинги гьев кин вахъизе вугевалиги, эс щиб гьабизе бугебалиги, цинги эсда хадур унел чагӀи щал рукӀинзе ругелалиги. Бищунгоги цо интересаб гӀажаибаб жоха. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бищун цӀикӀкӀун Дажжалида хадур инзе ругел чагӀи рукӀинзе ругила жугьутӀалги, цо кӀиабилел руччабиги рукӀинзе ругила. Гьелъул отдельно бицине бегьила, жакъа нилъер гьеб Дажжалил питнаялъул бицин гуро мурад. Нилъер мурад буго, гьаб Дажжалил питна бачӀиналде, Дажжалил питнабазе гъоркь бакӀ къачӀазелъун рукӀинзе ругел заманалъул питнабазул бицине бокьун буго. Имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу, бицараб хӀадисалда бачӀун буго: «ذكر الدجال عند رسول الله صلى الله عليه وسلم», цо къоялъ аварагасда аскӀо рехсей гьабунила Дажжалил. Гьебмехалъ аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «لأنا لفتنة بعضكم أخوف عندي من فتنة الدجال». Унго-унгосагила дундила абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нужеца цояз цоязе гьабизе бугеб питнаялдасан цӀикӀкӀун хӀинкъараб бугила Дажжалил питнаялдасаги. Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «ولن ينجو أحد مما قبلها إلا نجا منها». Гьеб Дажжалил питна бачӀиналде церехун рукӀинзе ругел питнабаздасан хвасарлъарав чи хвасарлъизе вуго Дажжалил питнаялдасаги. Ай, хӀадисалъул мафгьум, хӀадисалъул магӀна, Дажжалил питна бачӀинзегӀан церехун рукӀинзе ругел питнабаз гъоркье рехарав чи, гьел питнабазулъ хвасарлъичӀев чи Дажжалил питнаялъги гъоркье рехизе вугила. Хадубги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «وما صنعت فتنة منذ كانت الدنيا صغيرة ولا كبيرة إلا تتضع لفتنة الدجال». Гьаб дуниял бижаралдаса нахъе цохӀониги питна букӀинчӀо кӀудиябниги гьитӀинабниги, гьеб питнаялъ Дажжалил питнаялъе бетӀер къулун гурого. Ай, киналгӀаги питнаби жал рукӀарал Дажжалил питна бачӀиналде, гьел питнаби ругила Дажжалил питнаялда гъоркь бакӀ къачӀалел жал абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанже аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, рехсей гьабунаха хӀадисалъулъ, тӀоцебесеб иргаялда гъос абуна: «Унго-унгосаги жив дила, нужеца цояз цоязе гьабизе бугеб питнаялдасан цӀикӀкӀун хӀинкъарав вугила Дажжалил питнаялдасаги. Гьелъул цӀикӀкӀун ургъел бугила жинде», абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанже гъолъул магӀна кколароха, гьаб заманалъул питна Дажжалил питнасан кӀудияб букӀинзе бугин абураб. Гъолъул магӀна буго гьадинаб, абулеб буго гӀалимзабаз. Мисалалъе, цо бачӀинзе бугеб жо, гъоб жеги бачӀинчӀебха, гъолдасан гьабсагӀат бугеб жоялъул ургъел цӀикӀкӀараб букӀуна, гьабсагӀат бугелъул хӀинкъиги цӀикӀкӀараб букӀуна. Гьеб бугила гъолъул магӀна, цо. Цин кӀиабилеги абунаха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀадамаз цояз цоязе гьабизе бугеб питнаялъул бугила жинда цӀикӀкӀун ургъел Дажжалил питнаялдасагила абун. Гьанже гьеб кин эдин букӀинзе бугебали, гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис Гьеб баян гьабулеб буго цоги хӀадисалъ. Нахъеги имам АхӀмадица бицараб, радияллагьу гӀангьу, гьеб гӀадамаз цояз цоязе гьабизе бугеб питна, щал чагӀи цоял цоязе питна гьабулел чагӀи? Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьел ругила гӀадамал къосизарулел имамзаби. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أخوف ما أخاف على أمتي الأئمة المضلون». Бищунги цӀикӀкӀун дун дир умматалда хӀинкъулев вугеб жо гьеб бугила жинца гӀадамал къосизарулел имамзаби. أي وهم رؤوس القوم وسادتهم من الحكام والعلماء. Гьел имамзаби абурал чагӀиги ругилаха къавмалъул, цинги халкъалъул, жамагӀатазул бутӀрул, гьезул церехъаби, гӀалимзаби ратананиги, хӀакимзаби ратананиги. Хадуги гъоб хӀадисалъе баян кьолеб буго, гьез ахӀизе руго гӀаммаб халкъ жодоца абураб абизе, жодоца гьабураб гьабизе. Жодор гӀадинаб игӀтикъад букӀине ккола нужергийила абун. Гьанже гьезда хадур гӀадамал инзеги ругила, кӀиго гӀиллаялъе гӀоло. ТӀоцебесеб гӀилла рехсолеб буго гъоб хӀадисалъе баян кьолго гӀалимзабаз. Инсан Аллагьас вижун вугила тӀабигӀаталъго жиндие, жиндир ракӀ дуниялалде, жиндир ракӀ боцӀудехун гьетӀаравлъун. Вижун вугила инсан тӀабигӀаталъго жиндие цӀар, цинги жиндие хъулухъ бокьулевлъун. Гьагъаб боцӀиги, цинги гъаб хъулухъги, гьагъал цӀаралги гъозда кодор рукӀиналъ гӀадамал гъозда хадур инзе ругила. Цо гӀилла, щай гӀадамал гъозда хадур унерилалиха. КӀиабилеб, гӀадамал гуккизе ругила гъозул цӀаралъ. Имам абунги вугонани, гӀалим абунги вугонани, гӀариф абунги вугонани, Аллагь лъалевин абунха. Гьединал цӀаралги ругонани, цинги гӀадамазе гъол имамзабиги гӀалимзабиги ругонани, гӀаммаб халкъалъун жидедехун бугеб божиясан пайдаги босун, гъол имамзабаз, гъол гӀалимзабилъун ругел чагӀаз гъоб гӀаммаб халкъ махсараде кквезе бугила. ГӀурусазул буго рагӀи, манипулировать абурабха. Ай жинде цо чи божилев вукӀинги бихьун, гьалдасан пайдаги босун, жиндиего выгодалъе гьав чи гуккун махсараде кквей. Гьеб гӀиллалъе гӀоло инзе ругила гъода хадур гӀадамал абун баян кьолеб буго хӀадисалъе. Гьанже рехсараб хӀадисалъулъ гӀалимзабаз бицунеб буго кӀиго дарс бугила нилъее, тӀоцебесеб. Гъол цере ругел гӀалимзабазул, имамзабазул, хӀакимзабазул къосин гӀемерго хӀинкъи цӀикӀкӀараб, гӀемерго опасный бугила халкъалъе цогидаздаса. БукӀинарищха гъов, щайгурелъул гъол гӀадамал гъозда хадур унел руго, гъол имамзаби ругилан, гӀалимзаби ругилан абураб жоялъ, гӀадамазда гъол лъалеб гьечӀо. Цин кӀиабилебги гъолъулъ дарс бугила хъвалеб буго гӀалимзабаз: «تحذير الناس من اتباع كل ذي جاه». КинавгӀаги, цинги цеве какарав жиндир цӀарги бугев, жиндир цинги халкъалда гьоркьоб къадру-къиматги бугев, жиндихъ цинги рагӀиги бугев, цеве кканщинав чиясда хадув инзе бегьунгутӀи бугила гъоб жаниб дарс. Ва халкъалдаги тӀадаб букӀин хӀакъаб жо цӀехезе тӀалаб гьабизе. Цеве какав чияс нахъвилълъинчӀого. Гьанже гьеб жо гьедин кин букӀунебилан абунаниха. Дол имамзаби гӀадамал къосизарулел, цинги гьал жал кин рукӀинзе ругелали абунани, жеги цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб имам АхӀмад, радияллагьу гӀангьу: «لا تذهب الدنيا حتى تصير للكع بن لكع». Дуниял инаро, дуниял лъугӀиларо, ай къиямасеб къо чӀеларо, гьеб дуниял кодобе ккечӀого, ЛукагӀил вас ЛукагӀихъе. Гьесухъе кодобе кквезе бугила дуниял. Щив гьанже гьев ЛукагӀил вас ЛукагӀ? Гьелъие киналго гӀалимзабаз почти киназго релълъараб цо гӀадинаб магӀна кьолеб буго. Гьев гӀалимзабазул цояс бицараб бицунеб буго нужее. Нилъер ШафигӀи мазгьабалъул цинги кӀудияв факъигь, мухӀаддис Абу Сулайман ал-ХаттӀабияс жинца цинги СахӀихӀул Бухариялъеги шархӀ хъварав АгӀламу Сунан, цинги гьединго Абу Давудил Сунаназеги жинца шархӀ хъварав МагӀалиму Сунан, гьев Абу Сулайман ал-ХаттӀабияс хъвалеб буго, гьеб ЛукагӀ абураб рагӀиялъулха, ай дуниял кодобе ккела, дуниял кодобе ккечӀого ЛукагӀил вас ЛукагӀихъе къиямасеб къо чӀеларин абурав гьев ЛукагӀ щив кколев, кӀиго магӀна бугила гьелъул. أحدها الصغير والآخر اللئيم. Цо магӀна бугила гъолъул гьев чи вугила гьитӀинав чи. Цоги магӀна бугила гьев чи вугила хӀалихьат. Ай, бетӀерлъи кодобе ккезе бугила ахирзаманалъ гьитӀиназухъеги хӀалихьаталщинал чагӀазухъеги. Гьанже хадуб, нилъеда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цоги хӀадисалъ баян кьун рехсолеб буго. Бицунеб буго аварагас: «Нуж дила гьел бетӀерлъуде ккарал гӀисинал чагӀазе мутӀигӀлъанани, гьалактум, нуж гьалаглъизе ругила диналъулъ. Ва ин гӀасайтумугьум агьлакукум, нуж гьезие мутӀигӀлъичӀунани, гьез малъараб нужеца гьабичӀунани, гьез нуж гьалаг гьаризе ругила». Ай, нужее цинги къварилъи гьабун, зарал гьабун, нужеда цинги батӀи-батӀиял цӀарал чӀван, жакъа гьеб жо лъугьунеб бугеб кинигиха. Ва ахир гьабун, ахирисеб хӀадис бицина. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб буго, Ибну ХӀиббаница бицараб хӀадисалда, Абу Гьурайрат асхӀабас абулеб, радияллагьу гӀангьу: «Валлази нафсу МухӀаммадин биядигьи», жиндир МухӀаммадил нафс кодобего Аллагьас гӀаги гьедулев вуго авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ла такъуму ссагӀату хӀатта язгьарал фухӀшу вал бухлу», Къиямасеб къо чӀеларо, халкъалда жаниб тӀибитӀичӀого бахиллъи, къарумлъиги ва гьединго къабихӀаб инжитащинаб жоги, чороклъиги. «Ва юхавванал амину ва юътаманал хаину». Божарав, халкъалда жанив божаравлъун вукӀарав чиясда цӀар чӀвазе буго хиянатчилан абун, гӀадамазул гьоркьов хиянатав вукӀарав чи гьавизе вуго божарав чилъун. «Ва ягьликал вугӀулу ва тазгьарат тухӀуту». Гьединго къиямасеб къочӀиги чӀеларо, вугӀулги, вугӀулалги тӀагӀичӀого, тухӀуталги ритӀичӀого. Щив чи кколел, щал чагӀи кколел вугӀулги тухӀутги? Гьединаб суал кьолеб буго асхӀабзабазги аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьез абулеб буго: «Я Расулаллагь, ва мал вугӀул ва тухӀут?» Я Аллагьасул Расул, щал чагӀиха кколел вугӀулги тухӀутги? Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ал-вугӀулу вужугьун наси ва ашрафугьум». Гьел вугӀулал, жал тӀагӀизе ругелха, жал лъугӀизе ругел, гьел ругела халкъалъул лъикӀащинал чагӀи. Ва тӀиритӀизе ругел, гӀемерлъизе ругел чагӀиги тухӀутал, «аллазина кану тахӀта акъдаман наси, ла югӀламу бигьим». Гьел тухӀутал ругила, жал гӀемерлъизе ругелха, жал тӀиритӀизе ругел, гӀадамазул хӀатӀазда гъоркь рукӀарал чагӀи. Ай, гьедигӀанги жидер къадру-къиматги гьечӀел, жал хӀалелги рукӀинчӀел чагӀи гьел тӀиритӀизе ругила халкъалда жанир. Диналъул вацал, цо пикру гьабунани, хахал гьабунани, гьаб кӀиябго рехсараб хӀадис. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб нилъер заманалде тӀадеги балагьун бицараб гӀадин кколеб буго гьаб хӀадис. Цинги жал кир рукӀарал лъаларелха, дин абунани мекъсаги букӀинаро, жал щал рукӀарал лъаларел. Жодор щибниги рехсей, жодор щибниги гӀадамазул гьоркьоб къадру-къимат букӀинчӀебщинал чагӀи лъугьун руго жакъад гьаб халкъалъе диналъул бицинеги, гӀалимзабазул гӀелму борцинеги, гӀалимзабазе сифатал къиматал гьаризеги. Гьел ахир гьабун бицина. Гьаб нилъер умумузул абулеб батараб аби буго, анкьцӀул борци цин къотӀила абун. Ай гъодигӀанги хасо мекъса ккечӀого рукӀине. Жакъад буго заман анкьцӀул гуро, 20, 30 нухалъ борцун, къотӀун, мухӀкан гьабун, дурус гьабун гурого, хасго диналъул жал гьаризе бегьулареб заман буго жакъад. Гьелсинги Аллагьас тавфикъ гьабеги, борцун къотӀун мухӀканго гьабизе, хасго диналъул жал. Гьединго Аллагьас цинги нилъ цӀунаги гьал заманалъул питнабасанги, аварагас абулеб бугелъулха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьал заманалъул питнабасан хвасарлъарав чи хвасарлъизе вуго Дажжалил питнасаги. Заманалъул питнабаз гъоркье рехарав чи гъоркье рехизе вуго Дажжалил питнаялъгила абун. Аллагьас тавфикъ гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.